Mae sut mae pethau'n gweithio wastad wedi diddori Lizzie. Mae hi bob amser wedi mwynhau gwneud pethau. Dyna pam y dewisiodd hi Brentisiaeth mewn gwneud offer. Nawr mae'n crefftio darnau I beiriannau, gan ddatblygu I sgiliau, ac yn ennill cyflog go iawn. A peth gorau oll yw I bod hi'n dysgu crefft mewn swydd sydd wrth I bodd. Mae cannoedd o Brentisiaethau a rhywbeth ar ddant pawb. Os wyt ti am ddechrau gyrfa lwyddiannus mewn swydd o dy fodd, yr ateb yw Prentisiaethau.